Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Guys, in here I had to okay, guys, mukanthai kuchepa after panopa tikhalanso ndi TV imene ndithu ikhala ngati yabakiri muluzo TV ija komano TV imene ndithu ikhale yochokera ku chipani cha MCP imene nayonso ikhalenso ikupanganso propaganda, and I don't know kuti zimveka bwanji komano prime ma program amene ndithu amene akuchitika moti pompano tikhala ndi Bakiri Muluzi TV sinzoka dzina lake khala lolani ka sinzoka ikhala I don't know kaikhala Tambala Ugoda TV, I don't know, kaikhala Joyce Bada pajamatenga maino ama former presidents ndimi natukhala Joyce Bada TV then also ka sound kaziveka bwanji I've got no idea komano amena kusogola zimene ndizimanye I don't know zimake and as bambo awukhala pay bas kubamvesazi kubamvesela malangizo amene kuchoka kwanzimaya amene like can you trust a woman akulwa ndipo adzakulwa ndi mama omwe akakusiyana panjigo ali manzi wakuti ndina amene uja. Guys, thank you so much, guys. Just listen to this one and see. Oh, I laughed. And these are facts that I'm saying we have seen. When I say we got this, I mean WEGOTTHIS. We got this. Aha. What are you saying? What are you saying? Iyoyo imakhala ukadzoche. Umakhala ukadzoche. Uruwa dzipachika. Ndeno zimangosoyera kuti ndama ngati ipo akupatsa. Usowe umumaona wekha umagawa nthawi. Da? Koma umafika malo mwake m'masaiti moti pali malo ena ake amapezeka kuti muna network palibere. Ndi malo ngati amene aja umapita wekha nkuwa jambula basi nkutenga ano nkudziponya. Tsiku linaso kapezeka saidi ina wekha kudziponya koma anthu asamadziwe kuti umapanga zitini umapanga zimenezo. Kwa wansanga ngodziwa atha kuvulaza. Mudziwa kala DBL dzikwanje dzawo dzija. Ziwe dzizopya koma sikuti nkhani ija makhala yovuta iso sizovuta sai kungonyoza kuyankhula nkhani ndithu ngati imene ikupangikira ya mafutazi kuti mwaona tinakuwuzani tu simaziona chakwera amagula G2G koma pano yabwereranso kudobadoba mwaona anapita ati kumeneko kuti akayese kulumikiza koma awakana kumeneko nde panopa muyembekezere kuti mafuta aja afika tu 7 nde ma transport mwaone already panopa ndi ma transport akwera kale mazione nde kulumikiza kumalumikiza nkhani zimene iwo zikuachitikira pa ground zachimangazi kusikokomeza zimenezozo choncho ndi pamene ndimene mapangira propaganda choncho kumakamba ngati nkhani iweyo ngati kuti unalipo mmene amafotokozerana ngati unalipo mukudziwa chani chisale uja mwakuti koma iwe ukudzionena kuti nkhaniyo wainayo wangophatikizamo wangopeka ndimene mapangira choncho koma bora asaudziwe. Ndiso nthawi zambiri anthu amene amapanga nkhani ngati zimenezi samakhala malo amodzimodzi. Mwachitsanzo zimangosokera siposa yochokera kwa anthu amene ukuwapangira nkhaniyo. Ukayipangira lero kuno ku Lilongwe mmawa ukhoza kuyipangira ku Nchinji, tsiku lina ukayipangira ku Salima, tsiku lina ukayipangira ku Mzuzu. Ndiye amakhala akusoyetsedwa mtendere kuti kodi munthu amene kwenikweni kuti timupeze tingamupeze motani. Chifukwa amati akaifuwa amayesetsa kupanga betrace uludi wayijambulira pati amayipangira pati olo masiku ena osayipangiranso kuno ku Malawi ukayipangira ngati ku Zambia kaya ku Mozambiki ndi amakhala kuti anthu aja akubalalika kwambiri ndi za zimeneyo kupanga. Koma chimene timangodandaula nkuti mwina anthu akaziyamba ngati kuchipani chathuchi anthu amasowa support. Ukapezeka kuti amene ukuwathandiza kuti akhoza kupeza phindu pa chinthu chija nawonso ali chete sakukuthandiza. Nchimene chimavutatu koma ndizosavuta
nzosavuta ndithu zimene zokupanga wakati ndiwesavuta. zophunzirazo zilibe ntchito amwene. Munthu ukafuna kupanga propaganda ola amene amapanga za Bakiri TV uja ndophunzira. Palibenso kuphunzira. Olo mmene ndilili ineyo ine kumwera ndakhalapo oloka yakuti ndakhalapo. Munthu umatha kutembenuza lilime. Umayankhula chiyankhulidwe china. Kumakhala ngati ukuyankhula kaya ngati ndiwe mlomwe. Kumayankhula chenicheni chilomwe chija. Koma ukuwapanga backfire anthu aja. Kumathira ndithu fire moto. Kwadekhetsa nayo. Ndikuwuzani. Athaso kumvesa amene aja. Kuipanga nawenso kumayipanga ngati yabakiri muluzi ija, yabakiri muluzi TV ija. Komano ukumayankhula ngati ndiwo wakumwera kuja. Amene aja atha kugwa nayo sayizikhoza ukana. Ndimene zimakhalira. Inu muona ngati aliyense amene amakhala pa social media angakhala ophunzira yekha. Ayi kaya. Anthu omwewo ozelezekawo ndi amene amapezeka ngati wabakiri uja. Anali munthu wamba nanga uja. Zimenezo zimafunika munthu upeze malo kumbali kopanda network yabwinobwino ukapangapanga iwo dzingotumiza ukakapangapanga kumbali kuti kulibe anthu ambiri udzikapanga kaya ndi kumunda kuli nyumba basi utha upangapanga nkudzitumiza. Koma ukakhala pamalo ponena kuti ngati mtawuni ponena kuti uli pali network atha kukugwira atha kukumbudza. Umapangira kumbali kwawekha anthu sasamadziwa kuti umapanga zimenezo. Kumene munthu umapangira. Zomwe zija ngati mapangira mtanyiwa muja. Kumanyoza kunena kuyankhula nkhani zonena kuti wangopeka zabodza koma zili zogwirizana zikupanga baki ku nkhani ya zimene apanga iwowo koma nkhani zija zili zabodza ndimene apangira luje propaganda choncho. Mutiphunzitse filo tiyambe ife kupanga mapropaganda nafe tiyambe kupanga mapropaganda ayo mutiphunzitse momwe amapangira mutiphunzitse ifeyo. You know, when you're doing a poo, innit? Yeah. And then it drops in the water. Yeah. It goes, "Dubu?" Perfect. I will just be walking that yard. Fam! Oh, Jesus Christ. Oh my god. No, I'm telling you, I'm silly, bro. I'm silly. That's so fucking funny. I'm silly. And the fact that all my boys know the noise, like when I make it, they just laugh. Wow, bro. Nonsense, bro. Oh my days. But one day you just be chilling, I'll send you a voice note, bro. I'll tell you a voice note, bro. You just hear it. The funniest with the micro is like,